Hien ass den Hellegsten, den Herrlechsten. Am Numm vu Gott, de Matleedvollen, de Barmhäerzigen. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten. O Här, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdaach, wéi kann ech dech zerguttst ernimmen, sief et och mat de wunnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, o du Allmächtigen a Verzeienden, wou ech dach weess, dass d'Zung vun all Sprooch gewaltege Riedner zéckt, an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch, Fir nëmmen ee vun de Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléisen. An d'Spanne vun eideler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spitzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwächt am Mangel zouzeginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfähgkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen, d'Agestandnis vum Mangel dat eenzegt Mëttel, Bei dech ze kommen, Zauge vun Aarmut, Quell vun echtem Räichtum. O Här, stee mer an dengen opriichtegen Dénger gnädeg zur Sait an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell. Stärk eis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Hellegkeet a befäeg eis, damiddeg an ënnerwerfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stärk eis Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschingen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureeënder Lëftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun de Wise vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.